Pero mientras ku Parlamento no trata e petishon pa retiro di Juan David Yrausquin komo minister di Finansa i Reformashon di Gobièrnu, gobernador no lo por aseptá e retiro di forma ofisial. A pensa di atendé e reunion aki mañan mes, pero na último ora a opta pa un otro ruta. Parlamento ta sinti ku durante e reunion lo bin vários pregunta pa kual el a opta pa manda pidi gobièrnu tur karta posibel ku tin di aber ku e motibu di mandatario ku el a disidí pa tuma su retiro. Ta despues di risibí e kartanan aki, lo fiha un fecha pa un reunion. Reunionnan ku a wòrdu pidí, tin reunionnan pendiente pa wòrdu tení i muy en partikular riba e tópiko aki aktual i mi ta kere ku ta na su lugá tambe pa debatí riba desaroyonan ku ta toka, nos bisa, no solamente presupuesto di Aruba, pero tambe relashonnan den Reino, etc. Ta importante pa nos papia riba dje, pasobra aunke ku den media nos por sinti nos liber pa ekspresá nos mes, komo miembro di Parlamento akinan ta e lugá pa nos debatí. I p'esei den e kuadro ei mes ta importante ki dokumento drenta Parlamento pa forma e base di diskushon aki, pasobra p'esei mes tambe mi ta pidiendo gobièrnu pa sierto dokumentonan ku ta importante ku por forma base di diskushon. Tin un otro punto, kuenta di atake i ya, mi no konosé nada otro ku semper bo por tin krítika i bo por tin atakenan. Komo presidente di Parlamento mi ta kere ta na su lugá pa hiba e debate aki den Parlamento. Ami no ta e persona sentral ku ta tópiko den e reunionnan, pero mi a ripará bèrdat sí ku den último lunanan pa sierto frakshon aparentemente mi ta e punto sentral di diskushon, siendo ku e parti mas importante ta pa focus riba e, por ehèmpel, ministernan ku ta presente i kuestioná nan riba maneho òf en todo kaso kontrolá nan i laga nan duna klaridat i informashon riba tópikonan pa kual nan a wòrdu invitá den Parlamento. Pero mientras ku di un banda tin algun reunion fuerte pa atendé ainda, spesialmente relashoná ku e asuntu di retiro di minister Yrausquin i posibel kambionan ku lo por bin den e presupuesto 2004 ainda, su tras Parlamento saka un otro karta den kual ta informá ku mañan e órgano ta baha ku vakansi te otro luna. Mi a saka un karta tambe pa informá luna pasá e diferente instansianan, gobièrnu, departamento, bo por bisa Raad van Ministers, gobernador, etcetera, tur di e periodo di reses di Parlamento, ku por sierto, ounke ku miembronan di Parlamento ta oproepbaar, dus na modo di papia bo ta 24 ora pa dia ku bo por wòrdu yamá pa kualkier reunion òf kualkier eventualidat urgente, ta asina ku e personal si ku ta traha na Parlamento, esei ta su periodo ofisial ku bo por tene un break di e trabou di henter aña. Pasobra hopi hende ta wak parlamentarionan pero ta lubidá ku bo tin un órgano ku tin personanan ta traha akinan i ku ta traha henter aña, hopi biaha tambe te anochi lat i ku oranan èkstra i ta yüli, ougùstùs ta e periodo ku nan ta planifiká, por ehèmpel pa tene un vakashon ku famia etcetera, i p'esei bo tin e reses tambe ku ta un periodo pa duna oportunidat pa esaki. I den e kaso ki nan no ta diferente, ke men e reseso parlamentario ta eigenlijk kuminsá entrante 9 di yüli i e ta bai dor te ku djabièrnè 5 di ougùstùs i no tin nada diferente ku tur otro aña, esei ta algu standaard ku ta tuma lugá tur aña. Reses no ke men ku no por yama reunion, solamente ku no lo tin garantia ku na tur momento lo por haña sufisiente miembro di Parlamento pa por atendé na e reunionnan aki debí na temporada di vakashon.